Norok jora tongkhini bono nairwkya hinkhe chwng bini mwkhang nainale bad se. Chwng bono nok nukhung kwmai thangjak se nuk siwano. Aboni bagwino khabo khamo, khabo kwlwio, omo hai jora chwng bahai khe chubanai. Omo norokni thanini dayitto. Ano nairwk phaibai jiri o amchaini borok ang thwinai khe sori hamliya ani ma chwngkha lekha. Ang tei bisi bachi glak, thwiyano. Bono chubana bagwi samni account rwnai. Norokni bisingtwi je Google Pay twi chubana muchung khe nini yaktwino rohorthwng, aboni pore nwng bono phai rw phainai ba, abo hai hinwi chwng jotoni lukurok thani chwng o kok sao ta. Bo bachai manliya hwnkhe ang bono obo kaisa rwi rwkha. Bo besibak 5 minute, 10 minute rok bachai tongmano kwlwi tongkha. Ani sori ekbar hamsukliya. Dehar bo kwrwi saka. Ang tei bisi bachi glak, thwiyano. Doctor rok bo nainani rang puisa kwrwi. Tamo khe naijak manai. Ani dehar hai kongkal hai chini tongso. Je ani takhuk bukhuk rok naiphainai khe naiphaibaidi. Rang puisa kisa chuba baidi. Kwkhasong takhuk tei bukhuk obo wngkha Jompui Thwiprai parani Osi Debbarmani nogo chwng phaijak. Bini obostha belai hamya, bo bachaimani 5 minute bara bachai tongmanglak, hwnkha khe kwlai sinai. Obono bini paithak video wngwi mano. Aboni bagwi bini o sori o kunu kwrwikha. Bini paithak kok narwkna bagwi chwng ma phaikha bo ringma bai khe sai khna rwdi. Ano nairwk phaibai jiri o amchaini borok ang thwinai khe sori hamliya ani. Phai sai se manya. Ma chwngkha lekha. Ang to sori hamliya. Ano je wngkha rok kisa misa chuba bai sidi. Samung numung rok kisa misa ri phaibaidi. Ani takhuk bukhuk rok bo phainai phaibaidi. Ang tei bachi glak tei bisi din tonglak. Ano naiphaibaidi. Nwng ma ma naijakha kaka? Ang naijakha doctor rogo. GB rogo naijakha. Soi sat bar thaka. Kunu rugi romaya. Hwnkhe yang ADC rogo naijakha. Hwnkhe phola kwthar mane aro bo thangkha. Kunu wngya. Nwng tamo wng? Abo ani kunu omo haini sai se maya. Nini sori o tamo wng? Sori o kongo chai maya. Hoi hoi lengo. Hwnkhe bohok bolap kasa o. Bohok bolap kasa khe sao. Bohok. Abono khuda tanwi tongkha ta. Bohok. Bwswk bosor kha? Bisa kha kale. Bisa kha kha. Omo hai rugi mangno? Omo hai. Bohok bolap moro bisa kha kha. Nwng sab bai tong? Ang ani bwsa bai tongo. Khorok bwswk tong? Ani bwsai bo kwnwi tei masa hamjak thangjak ADC. Non sabo nai tong tabuk? Ani bwsa chwla nai tong ta. Nwng tabuk tamni bagwi chubachu san? Tabuk rang puisa chamung nungmung nini takhuk bukhuk rokno phai nai phaidi, je nono nuknai rokno chubadi hinwi sanmani, bomo hai khe chuba khe nwng chajak? Ang sori hamya bang naina bagwi rang kisa misa ma sano. Ai hamya da hamna. Naijakna muchungkho. Ani bwkha abo phaiyakho. Bo thangna ma jaga ma thangyakho. Boro thangna muchung? Abo yang Champanagar side. Ayang manai tongkho. Ero thangna muchung. Nini boyes bwswk kha? Ani boyes 47. Kwkhasong takhuk tei bukhuk bo do poriskar khe kok sai manliya. Bini shokti kwrwi kha, bachai bo tong manliya. Haini hai chwng bono kosto khe bachai rw phika nongno phunuknani bagwi sai khna rwsidi kisa. Puilano chini Laibuma TV channel ni wngwi takhuk media song phainai rokno khabai hamjakma tei hambai yapharo. Omo hai hamya chayani jora bo chwngno logi rinai tongmani bagwi belai kheno hambai. Kok khe omo hai se tini norokni bisingtwi chwng kisa misa phano phunugwi chini hamyano tei kisa hamrwnani digi thangna mano hwnwi ringmani karono chini takhuk hai khe ba ani kumui kwlaio Osit Debbarma, Jompui area ni Thiprai para ni. Bo belai kheno sak hamya balokha, bo 1 bosorni bara hai kakha. Tamoni hinmale bo puila hwnkha hinkhe bo bohok sao hinwi sao, aboni pore hwnkha hinkhe no sugar bo kisa tongo hinwi sao, hinkhe sugar to bini tabuk komi khano hinwi mano, bini bohok belai kheno kwrak wngwi nai kasai phai phu, aboni bagwi bo belai kheno chai maya nwng maya wng tongo. Doctor o rang kwrwi ba aswk kaham khe phunuk maya, ang kha khaio kaham khe phunuk kha hinkhe rang puisa bai chwng kaham khe nai mankha hinkhe bo hamano hinwi kha khaio. Tamoni hinmale bihai rang puisa kwrwi ba aswk kaham khe nai manlaiya kho, aboni bagwino bo hamya wngwi tongkhana. Bo uansugo ang tangwi twi chana phano, ang tangwi twi chana phano ani sori sak sori kaham hwnkha hinkhe ang tei kisa tangwi twi chai tongmanano. Bini bwsa bo aswk chuk thaya kho ba tangwi twi nai charwi je thangmanani kisa misa samung tangma bai bono phunuknani amswk khontar choliya. Aboni bagwino ang tini ang koinani muchungo joto lukurokno phaidi chwng omo hai rokno chwng nai tongyawi chini Tiprasa takhukno chwng chubalaiyano je mansak je chuktwi khoksa khoknwi pale chwng bono chubawi nai tei kisa hamya bo hamrwja mano. Norok jotono nugwi tongo bini nok nukhungrok bo kisa misa dud rok phalwi se chajak tongjago. Omo hai sori hamya twtwi no kisa misa sep sebwi nai khe je na phainai na phaio omo hai khe rok se bo kisa misa chai tongo. Bini yasi twi bo kaya bo mairung bo sutuk chai maya, rega bo tang maya omo hai khe se bo chai tongo. Ekdom bipodo kwlai tongo bo, amoni bagwino ang bisas khe tini o 17, ai sorry, 12 Takarjala, 12 Takarjala amchaini wngwi chini Tipra Mothani hoite chini borom gwnang chini MLA sir Biswajit Koloi sir no ang request khaina muchungo, omo hai chukya rokno phaidi norok kisa chuba phaikhe belai kheno chanai. Tei chini oroni TWF hwnwi tongo buma bodol, borokno bo ang koio, YTF Tipra Motha jotono. Omo hai khe chwng o kwrwi takhukno chwng chuba laiyano, norokbo kisa misa chuba phaijadi. Chwngbo je mansak chuba lainai omo hai kheno norok jora tongsini bono nairwkya hinkhe chwng bini mwkhang nainai le bad se. Chwng bono nok nukhung kwmai thangjak se nuk siwano. Aboni bagwino khabo khamo, khabo kwlwio, omo hai jora chwng bahai khe chubanai. Omo norokni thanini dayitto, norok kisa dati dati phai nai phaidi. Sudu borok rang puisa simi nangya borokni nogo na chana mairung tongo, na hati somoso tongo. Tangwi tangwi se charana se omo hai hinkhe sabole tangwi se chai mansinai. Oboni bagwino ang sanani muchungo je mansak chana nwngnani bo kisa chwng ma chuba lainai, norok chuba phaijabaidi. Tai rang puisa bo kisa misa je chukmani help khainai chwng bono lasi khe sa hinwi ma hinsinai. Chwng kwrwi ba bono omo hai khe nailaiyano. Obono norok kisa khairokjabadi bono, omo hai kheno chwng nailainai bahai khe hamrwi mano. Obo norokni thani ang koijao, bisas khe chini 17, ai sorry, 12 Takarjalani MLA, tei oroni TWF ni, tai joto takhuk sara Tripura rajyoni no, joto bukhuk, joto Tiprasa maya gwnang rokno ang koio ta, bono chubanani bagwi. Nini bumung kisa sinimung rwdi. Ang hwnkha hinkhe to, ani bumung hinkhe Rina Debbarma. Bini tamo kwlai? Ang boni wngkha buprangjwk kwlaio ta, bo ani kumui kwlaio ta. Omo hai. Belai kheno hambai. Khe khajang takhuk tei bukhuk chwng omo hai jaga no ma phailio. Borok bini bwsajla tong phano aswk chukya, bono nairwi manya, kaham khe phunugwi manya, aboni bagwino obo hai obostha wng thango. 1 bosorni bisingo bini aro bukur simi tong sio. Kongkal wngwi thangkha, bini bekereng simi tong sio. Obo Jompui Thwiprai parani Osit Debbarmani o nogo chwng tini phailaijak. Bini nogo chamung nwngmung kwrwi kha, obab sakhe obab wng tonglaikha. Bini sori hamliya, tangwi manliya, twi manliya, aboni bagwi obab wng tonglaimani khoborno khwnaui chwng simi khwnaile tamo khainai ba? Chwng simi bo chubai manya, aboni bagwi chwng pal khe chubalainai jono kisa kisa, hwnkhe o parani borokrokno bo ang koio, o parani borokrokbo o saklaimano khwnai tongo, tei o elakani tei joto Tripurani, Tripura phataro tongnairok kwbangma chini borok tongo. Aboni bagwi chwng bono kisisa chamung rwui nai. Bokho da asai tongkha, obono last wngano. Aboni bagwi bo asa thangnairok asaiya wngwi tongkha. Charna muchung khe char sidi, khanna muchung khe khan sidi, chubana muchung khe chuba sidi bono bini wngwi. Obono bini last ni saklaimung. Aboni bagwi chwng norokno koio bini bono chubanani bagwi. Bono chubana bagwi samni account rwnai? Ang kha bo hwno, bono chubana bagwi bini account rwna hinkhe bini account block wngjak, tai bini bo bebak se sori hamya hinkhe bini account bai rang rok bo wngkujak ya, dajaya, tisajaya ba kwthwi se wng tongkha. Bo abo diary bo, bo tisai manani bo kunu ang nuhuya ta, bo tisai bo maya, mwthang bo maya wngnai, aboni bagwi ang khe hwno, mane je tabuk norok phaikhe ba norokni channel ni bisingtwino, norokni bisingtwino rang bo chubajak sitwng, nokni GPay hai, mane Google Pay number phano rwinai, norokni bisingtwi je mamani bono yapharwi phaikhe chao. Tei kaisa kok je direct phainai chubana muchungnai ba bono naina muchungnai hinkhe ba direct phainai naiphai mano, naiphaithwng chubathwng. Norokni bisingtwi je Google Pay twi chubana muchungkhe nini yaktwino rohorthwng, aboni pore nwng bono phai rwphainai ba. Abo hai hinwi chwng jotoni lukurok thani chwng o kok sao ta, nokni bisingtwino rohorna wngthwng aswkno kok. Khe khajang takhuk tei bukhuksong, jehetu borok permission rwkha, borokno dagikha, chini office ni number rwsidi hinwi. Hwnkha hwnkhe jodi no o bono chubana bagwi norok rohorkha hwnkhe sabo rohorkha, bumung soho, detail soho, photo soho, chwng abono phunuknani. Baksa nukjakna muchungya rok khe chwng phunuk man glak, je nukjakna muchungnai rokno bono sabo sabo chubakha, chwng abono norokno phunukgano. Tini bagwi chwng jotono hambai.